महानुभाव संपन्न सियलु दुस्दुर्वि नोएक आरक्षा दिए लंका कर गनीमत अश्वह कटवह होवह दोष बालगिरि दोष नपुर सिहिन दकीम आदि सियलक दुर करगन जय लबन्नट मे पिरित देशनाव हेतु वासना वेवाई प्रार्थना करगन अभिसंविधान पिरित मितन सिट श्रवणय करन्न नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो अभिसंविधाने युद्धे युद्धे पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो पच्चेक संबुद्धे युद्धे युद्धे पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सारिपुत्त मुक्कल्लाने युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सारिपुत्त मुक्कल्लाने युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो अंगुलिमाल महातेरो महावीरो महाकायो महाबलो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सीवली महातेरो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सत्तथिंस बोधिपक्खिया धम्मा चत्थारो सतिपट्ठाना चत्थारो इन्दिपादा चत्थारो सम्मप्पदाना चत्थारि अरिय सच्चानि पञ्चिन्द्रियानि पञ्चबलानि सत्थबुज्जङ्गानि अरियो अट्ठङ्गिको मग्गो बुद्धमन्थं च मन्थं च धम्ममन्थं च मन्थं च सङ्गमन्थं च मन्थं च नामस्स सम्बरोगा सम्बदोसा सभ्भन्तराया विनस्सन्तु युद्धे युद्धे पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा
एतेन सच्च वचनेन सब्ब दुःखं विनश्यतु एतेन सच्च वचनेन सब्ब भयो विनश्यतु एतेन सच्च वचनेन सब्ब रोगो विनश्यतु नमो अभिसंविदाने युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सम्मा संबुद्धे युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो पच्चेक संबुद्धे युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो आनंद तेरो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो कश्यप महातेरो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सीवली महातेरो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सारिपुत्त मुग्गल्लाने युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो अंगुलिमाल महातेरो युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा नमो सत्तथिंस बोधिपक्खिया धम्मा चत्थारो सतिपट्ठाना चत्थारो इद्दीपादा चत्थारो सम्मप्पदाना चत्थारि अरिय सच्चानि पञ्चिन्द्रियानि पञ्चबलानि सत्तबुज्जङ्गानि अरियो अट्ठङ्गिको मग्गो बुद्धमन्तं च मन्तं धम्ममन्तं च मन्तं सङ्घमन्तं च मन्तं नामस्स सम्बरोगा सम्बदोसा सभ्भन्तराया विनस्सन्तु युत्ते युत्ते पञ्जलति पञ्जलति तीहुं तीहुं लुहु लुहु परमे स्वाहा एतेन सच्च वचनेन सब्ब दुःखं विनश्यतु एतेन सच्च वचनेन सब्ब भयो विनश्यतु एतेन सच्च वचनेन सब्ब रोगो विनश्यतु आकाशट्ठा च बुम्मट्ठा देवानागा महिद्दिका पुञ्ञन्तं अनुमोदित्वा चिरं रक्खन्तु लोकशासनम् आकाशट्ठा च बुम्मट्ठा देवानागा महिद्दिका पुञ्ञन्तं अनुमोदित्वा चिरं रक्खन्तु लोकशासनम्
ආකාසට්ඨා ච බුම්මට්ඨා දේවා නාග මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරන් රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං දේවෝ වස්සතු කාලේන සස්ස සංපත්ති හේතුච පීතෝ භවතු ලෝකෝ ච රාජා භවතු ධම්මිකෝ නමෝ අභිසම්බිධානේ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ පච්චේක සංබුද්ධේ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සාරිපුත්ත මොග්ගල්ලානේ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සාරිපුත්ත මොග්ගල්ලානේ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ අංගුලිමාල මහාතේරෝ මහාවීරෝ මහාකායෝ මහාබලෝ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සීවලී මහාතේරෝ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සත්තතිංස බෝධිපක්ඛියා ධම්මා චත්තාරෝ සතිපට්ඨානා චත්තාරෝ ඉන්දිපාදා චත්තාරෝ සම්මප්පදානා චත්තාරි අරිය සච්ඡානි පංචින්ද්‍රියානි පංචබලානි සත්තබොජ්ජංගානි අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ බුද්ධමන්තංච මන්තංච ධම්මමන්තංච මන්තංච සංගමන්තංච මන්තංච නාමස්ස සම්බරෝගා සම්බදෝසා සබ්බන්තරාය විනස්සන්තු යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති තීහුම් තීහුම් ලුහුලුහු පරමේ ස්වාහා ඒතේන සච්ච වත්ජේන සබ්බ දුක්ඛං විනස්සතු ඒතේන සච්ච වත්ජේන සබ්බ භයෝ විනස්සතු ඒතේන සච්ච වත්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු නමෝ අභිසම්බිධානේ යුත්තේ යුත්තේ පංජලති පංජලති
Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Samma Sambuddhe Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Paccheka Sambuddhe Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Ananda Thero Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Kassapa Mahathero Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Sivali Mahathero Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Sariputta Moggallane Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Angulimala Mahathero Yutte Yutte Panjalati Panjalati Tihum Tihum Luhu Luhu Parame Swaha Namo Satta Thingsa Bodhipakkhiya Dhamma Chattaro Satipattana Chattaro Iddipada Chattaro Sammapadana Chattari Ariya Satchani Panchindriyani Panchabalani Satta Bhujjangani Ariyo Attangiko Maggo Buddha Mantancha Mantang Dhamma Mantancha Mantang Sangha Mantancha Mantang Namassa Sambaroga Sambadosa Sabhantaraya Vinasanto yutte yutte panjalati panjalati Tihum tihum luhu luhu parame swaha Ethena satcha vajjena sabba dukkhaṃ vinassato Ethena satcha vajjena sabba bayo vinassato Ethena satcha vajjena sabba rogo vinassato Akasatthacha bhummattha devanaga mahiddhika Punyantham anumoditva chiraṃ rakkhantu loka sāsanaṃ Akasatthacha bhummattha devanaga mahiddhika Punyantham anumoditva chiraṃ rakkhantu loka sāsanaṃ Akasatthacha bhummattha devanaga mahiddhika Punyantham anumoditva chiraṃ rakkhantu loka sāsanaṃ Devo assatu kālena sassa saṃpatti hetuca Pito bhavatu lokoca Rājhā bhavatu dhammiko Namo abhisambhidāne Yutte yutte Panjalati panjalati
Tihum tihum luhu luhu parameswaha namo paccek sangbuddhe yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo sariputta moggallane yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo sariputta moggallane yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo angulimala mahatero mahaviro mahakayo mahabalo yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo sivali mahatero yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo sattatinsa bodhipakkhiya dhamma chattaro satipatthana chattaro indipada chattaro sammappadana chattari ariya sacchani pañcindriyāni pañcabalāni satta bojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddha mantaṃ ca mantaṃ ca dhamma mantaṃ ca mantaṃ ca saṅgha mantaṃ ca mantaṃ ca namassa sambaroga sambadosa sabbhantaraya vinassantu yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha ethena saccha vacjena sabba dukkhaṃ vinassatu ethena saccha vacjena sabba bhayo vinassatu ethena saccha vacjena sabba rogo vinassatu namo abhisambidane yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo samma sambuddhe yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha namo paccek sangbuddhe yutte yutte panjalati panjalati tihum tihum luhu luhu parameswaha
නමෝ ආනන්ද තේරෝ යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ කස්සප මහා තේරෝ යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සීවලී මහා තේරෝ යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සාරිපුත්ත මුග්ගල්ලානේ යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ අංගුලිමාල මහා තේරෝ යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා නමෝ සත්තතිංස බෝධිපක්ඛියා ධම්මා චත්තාරෝ සතිපට්ඨාන චත්තාරෝ ඉද්ධිපාදා චත්තාරෝ සම්මප්පදාන චත්තාරි අරිය සච්ඡානි පංචින්ද්‍රියානි පංච බලානි සත්තබොජ්ජංගානි අරියෝ අට්ඨංගිකෝ මග්ගෝ බුද්ධ මන්තංච මන්තං ධම්ම මන්තංච මන්තං සංඝ මන්තංච මන්තං නාමස්ස සම්බ රෝගා සම්බ දෝසා සබ්බන්තරායා විනස්සන්තු යුත්තේ යුත්තේ පඤ්ජලති පඤ්ජලති තීහුම් තීහුම් ලුහු ලුහු පරමේ ස්වාහා ඒතේන සච්ච වඤ්ජේන සබ්බ දුක්ඛං විනස්සතු ඒතේන සච්ච වඤ්ජේන සබ්බ බයෝ විනස්සතු ඒතේන සච්ච වඤ්ජේන සබ්බ රෝගෝ විනස්සතු ආකාසට්ඨාච බුම්මට්ඨා දේවා නාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ඨාච බුම්මට්ඨා දේවා නාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං ආකාසට්ඨාච බුම්මට්ඨා දේවා නාගා මහිද්దికා පුඤ්ඤන්තං අනුමෝදිත්වා චිරං රක්ඛන්තු ලෝක සාසනං දේවෝ අස්සතු කාලේන සස්ස සංපත්ති හේතුච පීතෝ භවතු ලෝකෝ ච රාජා භවතු ධම්මිකෝ